Şimdi ahalinin önünde söyleyesin. Pazarın hakimiyetini bana verirsen, bir kelamımla yarın bütün kervanı Yenişehir'e getirtirim. Yok, vermem dersen kendi ahalini sefalete sürükleyeceksin. Karar senin. Gürbüz Alp! Senden razı olsun. Allah razı olsun. Çok şükür ya. Her şeyimiz geldi. Sağ ol, Allah senden razı olsun. İyi bakasın Valide Sultan. Gördüğün seni yanıltmasın. Pazarda, Yenişehir'de bizim hükmümüz altındadır. Kimseye de verecek bir şeyimiz yoktur.